Poisa na kauri banoa motor gari, sutui pente nelem nimin kajari. Cameraman, are cameraman, are cameraman. Elabu, elabu he juri ko juar, juar. Endo tising aling chimineng tisingo jau leka ge nama nama video ria update ko geling au start kada juri ko tisingo. Endo en video ko ling nele chibu he juri ko, marendo first dubu neliya nen Chandra Official 3.0 channel paete juri ko. Na dureng nutum do huba otna Kabra Seta. En likan dureng bu nel dei abu Chandra Babu tio tikin dureng juri ko, marendo bu neliya nen Kabra Seta dureng juri ko. Kabra Seta kaba kaba am ge tilorta, pala nide kunum kunum ame nelta. Hende pusi miyung miyung ame bichi panjatan, kundem pati gayang guyung ame. Ei juri ko bu nel kida to nen Kabra Seta, nen dureng dokin ol sajjao tada Mister Komchang Bage tikin, or singer likate mina akin Mister Chandra Babu ent Saundari Alda maila okin dureng tara juri ko nen Kabra Seta dureng do, oro nen Kabra Seta dureng ren hero likate bu nel kin tana Mister Chandra Babu ente Rama Purti tikin. Heroine likate do mina akine Pami Purti mai tikin. Oro producer likate mina akine Mister Chandra Babu tikin ge, oro nen video do juri ko Chandra Official 3.0 channel ren juri ko niya do promo video likate ge nel dei ei juri ko. Dil, dil, dil anya do kulen tan, pail nazar rege mahin gayal ko tan, busing din hato re do ake mar tan, tising jabai senian re dom tu tabin tan, inka alam aji mai pyar baro tan. Juri ko, de teri bu nen Bude Maru dureng bu nel kida to, nen dureng dokin ol sajjao tada Rahul Hembrom tikin, or singer likate yo mina akine Rahul Hembrom tikin ge. Hero likate bu nel kin tana Dilesh Babu tikin, heroine likate do mina akine Jyoti Bangkra mai tikin, oro producer likate mina akine Parma Hembrom tikin. Oro nen video do juri ko SRG Official channel re juri ko niya do full video likate giya ai bu nel dei ehina ai juri ko. Poisa na kauri banoa motor gari, sutui pente nelem nimin kajari. Cameraman, are cameraman, are cameraman, focus kare chondi ko, kakara sutui wala jagarta. Are cameraman, focus kare chondi ko. Cameraman focus karo, nen dureng bu nel kida to juri ko, nen dureng dokin ol sajjao tada Punjabi Sirka tikin, or singer likate yo mina akine Punjabi Sirka tikin ge. Hero likate bu nel kin tana Pustam Bai tikin, heroine likate do mina akine Rani Devgam mai tikin, or producer likate mina akine Sarita Das tikin, oro nen video do juri ko Sarita Film Production channel re juri ko niya do promo video likate ge niya ho bu nel dam dei juri ko abu do. Ama rup wada ghayal kiding hai re, asra kan mon ama duler lagid te. Dube kene te mai daru bul kore, sari te ama. Ei bau tio teko to nen Kuli kuli teny hujua kana e gori, nen dureng bu nel kida to, nen dureng dokin ol sajjao tada Chintu Jarika ente Deepika Deogam mai tikin. Singer likate do mina akin Chintu Jarika ente Nirmala Kisku Soren maila okin dureng tada. Oro nen dureng ren hero likate bu nel kin tana Sasa Sinku tikin, heroine likate do mina akine Aurelia Purti tikin, oro producer likate mina akine Sasa Sinku tikin ge. Oro nen video do juri ko Sasa Rabang Pro Daga Official channel re juri ko niya do full video likate ge bu nel dei eina e juri ko. Ho to juri ko, na aling chimineng majan majan video ling nel chiket pe to juri ko. En video ko ape kape nel mana kadr do, aling en video ria link e aling e description re ling ima kada, nen video ria description re juri ko. Ene te pe nel dei en video ria link re click kete nele pe juri ko. Ho to juri ko cho, na aling chimineng namano ria update video ko ling nel chiket bue to en video ko nel kete ape chilli ke pe adda kida ina juko comment kete kaji ure ling pe juri ko. Marendo juri ko oro miet video re bu napama, tising do nimineng ge ninta akore kaji ko muchet kete oro miet video kore bu napam bure. Marendo BTM ge juri ko alinge kaji oro alinge jagar ko muchet jong pe ayum ken lagin. Am nang raji re do anyu nang kiyame.